Zum Rund der großen Weisen. Oh, vom LKW. Geil. Ja, und? Wo is das? Ja gut, erstmal zum Kiefer. Oh, schön wie schnell der is. Da sollten am besten keine Gegner kommen. Gottes Willen. Ja, ich seh schon, besonders wendig is er nicht. Meine fahrerischen Fähigkeiten lassen zu wünschen übrig. So wie meistens. Weil der Kiefer, der war nicht weit. Was sagt denn da? Kommt da einer? Nicht, oder? Magst du mir nicht hoffen? Okay, Freunde, da bin ich schon mal. Here we go. Beim guten alten Kiefer. The boss. Wer ist da? Oh. Scheiße, da kommt der Feind daher. Ja, die Deppen. Aus der Bahn. Und dann möcht ich jetzt, wo möcht ich denn hin? Da oben. Oh. So weit. Ja gut, dann mach ich weg da. Zefix. Das Gesindel. Ja, jetzt hebt mich an. Pass auf, da muss ich ein bissel austeilen. Mann, ich schaff es nicht. Jawohl. Jungs, hab ich getroffen. Aber nicht den Gegner. Ja, da muss ich sagen, mein Auto ist beschädigt. Relativ gut beschädigt. Ja, dieses Hirn. Scheiße. Is er hier? Ja, und jetzt? Chum Bucket. Antreten. So ein Problem. Diesen Deppen da. Ja, somit is die erledigt, ha? Ab in die Hölle. Ja, ja, un mei Kisten? Keep an eye out. No surprises. Kann ich's richten? I will protect her, Saint. But don't be long. Schaut nix aus. Please. Scheiße. Is er hie schon, oder? Zefix. Ja, was tu ich jetzt? Ja, Pink Eye. Host an neier? Wart emol. Nein. Moment. Marsch zurück. Ich brauch doch diesen LKW. Pass auf, auf T. Das Spotter. Ja, wo is er? Der bescheuert? Schon nix mehr do. Scheiße, was tu ich denn jetzt? Meine Erzengel? Ja gut, scheiß drauf. Gut, wir gehen um. Ja, sagt er nix, sagt er wieder do rein. We all know what you've done. Ach so, jetzt muss ich wieder uff. Mein Gott. Ich krieg die Krise do drin. Ein ewiges Hin und Her, gell? Ja, gute Frau. Brauch en zwoiten LKW. If I was you, I'd look into getting my stuff together and tight for heading out. Come back to me when you think you're ready. You might want to improve that shotgun of yours before heading off. The big guy! Geht das? Und Vollgas. Pass auf, und zwar Mächter, wo wollt denn hie do hinten irgendwo? Oh Gott, die Steuerung. Pass auf, zum Kiefe is noch leicht, ja, aber danach geht's rund. Dann kemmen's, die Burschen. Achtung, Kiefer in Sicht. Ja, pass auf, da brittelt er durch. Komm, Vollgas. Here we go. Here we go. Boss. Company. Aha, da kemmen's. Da is grad do durchgekommen. Da über die Sieg. Da kommt die Kompanie. Wer das? Der hat schon wieder rennt. Jawohl. Ja, der muss sagen, das war besser, oder? Deutlich besser. Aber die nächsten Deppen kommen. So schaut's aus, sin mer richtig schon, oder? Goldrichtig. Oh Gott, eine Kolonnenroute. Ja, die derf jetzt net aufdauchen. Ja, was sagt er dann? Kein Feind weit und breit. Davor waren se noch so lästig. Ich darf mal sagen, da hinten is die Kolonne schon. Da staubt's. Nein, du hast mich gar net gesehen, Mann. Ja, leider doch. Oh, Vorderreifen. Gib's uff, du Luder. Geh fix. Geh weg mit deim Hiwi. Gut. Ja, wer is da? Hallo Freunde. Meine Kinder, immer ein bissel sauer. Verständlich. Der Rand der großen Weißen. Ach, da vorne. I think I see it. Up front. Ja, was haben se denn da? Madness. Ja, sie segeln ins Übermorgenland. Wie schaut denn da aus? Ja, und? Was haben wir da alles? Ein Ausguck. Ach, da war ich noch net. Madenfarmteile. Moment, da schau ich vorbei. Pass auf, Chum Bucket. Bei Fuß. Back, I see. Ja, rutsch mal um, ich fahr. Ich bräucht dringend Munition, gell? Hab nix mehr. Eine Patrone noch. screwed his horse! Wer kimmt? Yes! Even Ja, grüß Gott. Ihr Affen. Ja, wer kimmt do dahergesprungen? Ja, do is er geflogen. Ja, dieser Blödmann. Abflug. Oh, Gottes Willen. More scarecrows, Lou! Wo is doch der Vogelscheichen? Wo? Ja, drüben. Wart einmal. Könnt ich eigentlich mitnehmen, oder? Wenn ich grad do bin. Ja, dann sagen wir mal U-Boot. Die Madenformteile. Nein. Got his fucking go-kart! Ja, Johnny, schau mich um do.